Joukki-jou, me olemme ikka veel Saksamaal. Me filmime siin veel ühe video seal, see auto on seal. Ja siis võib olla paar tükki veel. Aga nüüd on meil siin Clemens Kaudereri AE86. Ehk siis see rahvakeel jaapanlased ütlevad selle kohta Hachi Roku. Miks nad ütlevad Hachi Roku? Hachi on 8, Roku on 6. Tada, nii lihtne ongi. See, et tal siin on siis need kapptuled ja siis, et ta on nüüd seal tagant sõike luukpära, siis ta on täpsemalt siis Toyota Corolla Sprinter Trueno. Ühesõnaga, see on siis see kapptulede värk ja see tagumiku värk. Väljast, mis me näeme, siin on meil Carbon Kevlar. See on tehtud... Alguses tundub võibolla, et on Lätis tehtud, aga ei ole. See on Austria firma tehtud, PC Drift. Ühesõnaga, ta viis auto Semu juurde, ütles, et mul oleks bodykitti vaja. Ja siis mõned kuud hiljem Semu helistas, et kuule, tule vaata, tegin midagi. Ühesõnaga, esistange, esitiivad, küljelajandid, tagatiivad, tagastange on siis tema poolt tehtud. Siis kapott, uks, teine uks ka. Tagaluuk on meil Iirimalt Grupp Tioma ja see ilus antitiib on Toyota Racing Development TRD jub. Nii, ühesõnaga, tagaots, nagu te teate, Corolla on meil talasillaga, eks ju? Ja see pill on ka talasillaga. Siin vedrustuses osas on siis niimoodi, et tagasild on meil Moser Engineering oma. See on üks USA firma ja see on Fordi 9-tollise silla baasil. Siin on 41 nuudiga poolteljed, mis on ikka, need ei lähe pooleks, umbes mitte kunagi. Siis siin on täispuul sees, kes ei tea, mis täispuul on, siis põhimõtteliselt on diffri look, mis kaotab sul teod ja asjad ära. Ja siis sul on seal kogu aeg on sõike ühtlane jõuvilekanne. Googeldage, täispuul. Siis meil on siin tagavedrustus on meil KV oma. Ja küsisin, mis asja, kas on nagu originaal või noh, nagu mõeldud, siis Hachi Rokule ütles ei. See auto käis mingid HGK-s ja siis HGK-l vedelesid need 46 KV-d riiulis mõnda aastat. Siis läksid siia külge 46 KV amordid, vedrud vahetati välja, vedrud on 4 kilosed. Siis on veel muudetud tagavedrustuses 4 linki, originaalis on ka 4 link, aga on niimoodi, et siis alumised on pikad, ülemised on lühiksed. Aga nüüd on need ülemised ka solongi toodud, et kõik on sama pikad. Eks siis kui sild liigub ülesse, siis diffri nurk ei muutu. Taga on veel Panhard paar, ei ole vatslinki kasutatud. Siin taga me näeme siis radikat. Radikas on custom made. Mis selle radika teeb veel eriti ägedaks on see, et peale siis mootorijahutuse toimub siin ka veel käigukastijahutus ja kütusejahutus. Ehk siis kõik on ühes ägedas komplektis. Siin all on meil ATL-i siis Race Fuel Tank, Fuel Cell. Ja seal sees on ainult üks AEM-i 1000 seeria pump. Ehk siis üks pump toidab terve selle auto ära. Siin on ilus ülevoolupaak. Ja minu mõelest väga ilusti on tehtud need pleksi osad siin. Et vahesein on pleksist, kõik see, et see on see klaasiliim on siia vahele pandud. No see näeb lihtsalt väga ilus ja puhas välja. Nüüd ongi kõik vissid tagant. Nüüd lähme ette poole või? Kindlasti te olete näinud juba ühe Eesti YouTuberi videot veel. Ma arvan, see juudis enne. Eks siis jõp, ta käis ka siin. Tead, need Audi mehed, need jõuvad... Ei, Nissani mehed. No saate, need jõuvad ikka igale poole. Nüüd, meil on veel rääkimata siis... Aha, väljad ja värki ka. Tagadal praegu on 59 North Wheelsid, 18x10. Aga tavest ta kasutab taga ka Vörki kaheosalisi velgi. Aga täna on siis 59 North Wheelsid. Seal peal on 285 lai Westlake, mida ta kasutab kuivaga ja märjaga ta sõidab Valinoga. Ees on meil Vörk Emotions veljad. Need on meil 7,5 laiad, 17 tolli. Ja siin on meil Extreme siis sükkene märja ilma. Ja pidurid on meil Wilwoodid igal pool, mis teeb selle esisele huvitavaks, et siin on S14 Weissweb ja
seal on siis ühesõnaga originaal Corolla silla raami, kui sa puurid seal õõtsa kinnitusaugud suuremaks, sa saad panna VF-i sinna külge S14 oma. Siis rooli lätt on X5 oma, E53 oma, aga kuna siis Bemmil on rooli lätt ees, aga Corollala taga, siis on võetud parempoolse rooliga X5 rooli lätt ja see on keelatud teist pidi. Ja siis õlikohad on nagu hüdraulika voolikud jooksavad kõigelt poolt. Eks siis täielik on punn. Aga see oli kumbes nii välja näinud, et pill oli haaged kaas ja siis nad võtsid õiulistele latti ja proovisid ja see sobis. Nüüd meil tuleb filmimisse paus sisse, sest me filmime nüüd üle pikka aja boksis. Siis kui sa tõmmad autol kapoti lahti, siis on parv kohalik on lihtsalt. Nii, tõssime kapoti pealt maha ja siis natuke proovisime ruumid asja juurde, eks ju. Aga selle auto puhul ma päriselt loen väga palju maha, sellepärast, et siin mootoris on väga palju asju muudetud. Ja mootor on meil siis, nüüd tuleb SR23VET. Noh, nüüd SR20 mehed on täitsa juba, mis asi see on, eks ju. Aga me hakkame nüüd altpoolt siin otsima, mis siin on. Ja siis jõuamegi kuskile maale. Ühesõnaga, mootoriblokk on meil SR20, Jaapani siseturu S13 pealt. Nüüd see karter on meil ilusti märk karter, aga siia on pandud alla natukene see suurema volüümiga karter siis nii-öelda ja pähflid, ehk siis õliga oleks kõik hästi. Ja nüüd ma hakkan siit vaikselt lugema siis. Väntvõll. Väntvõll on meil Massworksi oma, mis on 91 mm. Ehk siis originaalis on 86. See teebki selle mootori siis 2,3 liitriseks. Seal otsas on meil Carillo kepsud. Ja siis on CP Pistonsi kolvid. Kolvid on 89,5 ja samamoodi originaalis on need 86. Ja kokku teeb see siis 2,3 liitrise mootori, millel on surveaste 10,5 ühele. Ehk siis see on siukene juba, noh, siukene NA algus juba ja siukene siis on see turbo otsa pandud. Nüüd üleval pool, mis teeb selle mootori tõesti vastupidavaks ja ägedaks, on see blokikaas. See on meil siis NIO VVL blokikaas. Selle leiad Jaapani siseturu autode pealt, näiteks Primera. Need on olemas 1620 ja selle mootori teeb, või selle blokikaane teeb siis eriliseks see, et siin ei ole neid rockerarvse, ehk siis nokkureid. Siis siin saab mõlemat nukkvõlli keerata ja siin on bordid väga palju suuremad. Ehk siis on põhimõtteliselt see on SR-i meeste jaoks, see on see Holy Grail blokikaas. Tänapäeval väga haruldane, väga kallis ja kusjuures ma ei tea, palju neid Eestis on. Korra oli üks Sanni müügis, kus see peal oli see mootor. Mootori eest küsiti ise 5000 euri. Et see on rare shit. Nüüd, blokikaas on ka. Blokikaanes on meil Kelfordi nukad, 184 ST. Siis sisselaske klapp on 1 mm suurem, väljalaske klapp on 2 mm suurem. Klapid on Inconelist. Siin on väga fansid sõnad juba. Siis on meil siin, all on siis, kuidas siis öelda, ühesõnaga raamipakud on originaalid, aga kasutakse siukest asja nagu kirle. See on siis siuke plaat, mis ühendab sul raamipakud blokiga. Kuna rida neli on alati on vibratsioon suurem, siis pannakse sinna kirle plaat, mis ühendab need raamipakud blokiga, ehk siis vibratsioon on väiksem, mõrasid ei teki, mootor on stabiilsem. See on meil Massworksi oma. Ei, valetan, kirdle oli plasmaväni oma. Nüüd meil on siin, nagu ka Tiini autost nägime, Hypertune'i sisselaskekolle. Fun fact, eluaegne garantii. Ja ilma naljata, kui sul tekib siia mõra ja sa ütled, et mul tekis mõra, siis Hypertune saadab sulle uue asemele nagu. Ja pluss, siin on runnerid, on eraldi vahetatavad, ehk siin on plenum, runnerid ja flants on kõik eraldi jupid. Ehk kui sul läheb, tuleb siia mõra näiteks runnerisse, sa saad selle ühe runneri siit vahelt ära vahetada. Siin on meil Hypertune'i 90 milli trossel. Edasi minnes on meil HKS-i stiilis, kuigi ma ei tea, kas see stiilis, see on arvatavasti päris. HKS-i blow-off. Siin on cooler, kus on siis kärg ostetud ja vannid ise keevitatud. Pihustitest rääkides ka. Pihustid on meil siin 1500-sed Boschid. Siis kõik, näiteks kütuse rõhuregulaator,
on meil siin Aeromotivi oma, filter on AEM-i oma, siis eraldi on siia toodud coilbackid LS-i stiilis. Ehk siis muidu on coilbackid siin mootori peal, aga kuna siin ikkagi tekib suht palju kuumust, siis eraldi toomine on alati suur pluss, siis küünla juhtmed, ilusti punased, magnekoori omad. Nüüd, üks asja, mis siin veel oli, kuna siin on siis BMW latt, siis siin on pandud originaal V-pumba asemele, on tehtud pilletplaat ja sinna on pandud BMW roolivõimu pump külge. Ehk siis kõik roolivõimu pump ja roolilatt on BMW oma, ehk siis need töötavad oma väel väga hästi. Nüüd kuma poole peal, meil on siin custom kollektor. Ja siis see on Saksamaal tehtud ja siin otsas on siis BorgWarneri EFR 7670 ja sellel on sisene wastegate. Ja ma küsin ka, mis sisene, et paljud kasutavad välist ju, aga samas tal on väga hea loogika. Kui sul on palju boosti nii kui nii, siis sul ei ole ju vaja suurt. Sellepärast, et nii kui nii, suurem osa sellest rõhust läheb ju mootorisse. Ja siin on meil siis TurboSmarti see aktuaator. Maki boost ole neid nagu ikka kombeks. Summuti on meil 3 tolli, siis seal mootori otsas on meil OS Kickeni sidur, see on siis kahekettaline sidur, mis oli meil 210 mm ja ma kohe ütlen, see oli ka jällegi väga huvitav. Ühesõnaga, siduri kettad on meil kerametallik, ehk siis need on keraamilise kattega, see on ka mingisugune next level asi. Käigukast on meil Hollingeri oma, see on Austraalia toodang, see on 6-käigune sequential. Mis pidi selle kasti eriti ägedaks tegema on see, et näiteks see käugang tuleb otse kastist välja, ei ole eraldi nii-öelda shifter, vaid see on otse kasti küljes ja sisendvõll, näiteks sul tekib sisendvõlli mõra, näiteks sa tahad sidurit vahetada, sul on teist nuuti vaja, siis sa võtad sellest sisendvõllist kinni, tõmbad selle välja ja paned uue asemele. Eks siis sa ei pea seda kasti lammutama. See on läbi mõeldud. Seda pidid suht palju pidi kasutatama seda siis Austraalia seal V8 ringraja sõitudel. Seal sõidetakse nende suurte USA holderite ja asjadega. Mis siin veel siis, kuna siin on siis S14 Vicefab, siis siin ette on tehtud uued kinnitused siis õõtsa esikinnituste jaoks. Siin on meil veel üks õlikuuler ja ongi meil mootori osas, mis siuke laias pildis kõik. Üks hull asi, mis siin veel oli. Ühesõnaga tal on kastiõli jahutusega. Ta saab seda ise kuumutada ja jahutada. Ehk siis kui tal on vaja ruttu sõitma minna, siis ta saab ise asjad tempi ajada. Ehk siis ei ole vaja mingit koha peal töristamist või midagi. Ma ei tea, nüüd lähme tuppa. See on nii palju inimesi ümber ringi, nii ebamugav. Nii, lähme ronime Corollasse. Kus võrres siin ennem korra istusin, et ma umbes tean, mis mind siin ees ootab. Aga see on niimoodi, et ta ise on siukene 1,80 m pikk. Ja ta ostis selle auto kunagi niimoodi, et siin oli juba keevitustööd olid tehtud ja puur oli sees. Ja siin on üks viga, see puur on natukene liiga lähedale toodud. Ta ütles ise ka, et see puur võiks olla natukene tagapool. Ühesõnaga minul on praegu jalad on nii suure nurga all, et mina sellega põhimõtteliselt sõita ei saaks. Aga seest väga ilus puhas. Puuri õmblused. Perfect. Ilusa talli värvi. Nüüd, mis me siin sees näeme siis? Armatuur, alustame sellest, mis näha on. GT86 stiilis plastikust, siis siin on meil siis roolisüsteem, see on ka HGK Special, siin küljes on meil päris Nardi rool, tõtsi, et see rool on ajalooga, sest igast driftikast on see rool tal edasi rennanud ja lõpuks on see siin autos. Nüüd kõik elektroonika on meil Haltechi oma ja ma ütlen selle Haltechi koodi ka, see oli Nexus R5. Ja mis teeb selle Haltechi eriti ägedaks on see, et selle aju sisse on ka PDM ehitatud, ehk sul on üks suur jurgis, kus on siis kõik mootorijuhtimine ja autojuhtimine. Kõik see touchpad siin on Haltechi oma, dash on Haltechi oma. See on see shifter, millest ma rääkisin siis, sequential kuuekäiguline. HGK Gasser on meil siin, Tiltoni pedalbox, siin on ilus carbon tükk, samamoodi siin. Tunnel on suuremaks tehtud, nagu reeglid lubavad on ju. Ja selle pedaali positsioneerimisega oli ka keerukusi, sellepärast, et tunnel on suurem, iste on natuke liiga ees ja siis see pedalbox siia veel otsa panna. Ehk siis see, talle see sobib väga hästi. Minu jaoks natuke kitsas on siin.
nüüd see tahapoole vaadates. Siit jooksevad meil jahutustorud siis pagasnikusse. Siin on üks ilus paak. See on meil siis Nitro. Jah. Nüüd me jõuame selleni. Sel autol on Nitro. Sel autol on siuke asi nagu Dry Shot. Ja see on 35 heppa. Ja seda siis hakatakse lükkama 3400 RPM pealt. Ja lükatakse ainult spool upi jaoks. Ehk siis 1,1-1,2 barri tuleb Nitro tagant ära. Aga see on tal kogu aeg. Ehk siis selle pärast, kui te näete selle auto videosi, siis see auto on hästi rev happy ja kui ta kukub natukene alla, ta kohe läheb uuesti üles selle pärast, et iga kord, kui ta kukub pöördes alla, natuke naerugaasi pannakse sinna juurde. Mis siin taga veel on? Tulekustutussüsteem. Siin on siis drift bit, millest me juba rääkinud oleme. Väike liitiumaku. Auto omanik siis ise on Austriast pärit. Ta on meil doktor. Esimest korda ta driftis võistlustel 2012 aastal. Esimene driftikas oli ka AE86 SR20, aga mitte siis nii pilt nagu see. Tal on olnud R33 ja rullikas M50 ja ühesõnaga ta on teinud, näinud, võitnud väga palju. Auto osas siis on meil 1,9 barri. See auto teeb meil, kui ütlen täpselt, muidu ma hakkan valetama, teeb 710 hobujõudu ja 830 newtonit väntvõllist. Aga ma tuletan teile meelde, me räägime rida neljast. See auto teeb nelja silindriga 710 hobujõudu ja 830 newtonit. Ja kui nad otse pähe lasid Nitro, keegi teeb antilägi vahepeal, kui nad otse pähe lasid Nitro, ehk siis mitte spool upiks, siis pill tegi 768 heppa ja 908 newtonmeetrit. 908 newtonmeetrit nelja silindriga. Täiesti jabur. Auto kaal ilma temata 1050 kilogrammi. Pöörete piiraja 8000. No, mulle meeldivad need Corollad, seega ma teen seda, mida ma pole kunagi teinud. See auto saab 9,97 punkti. Sest see auto on ülituus. See on ainukene hetkel talasilla kabill, sest grillis auto on katki. Siin on SR23 vett mootor peal. See on Carbon Kevlar ja see auto omanik on ülituuskutt. Nüüd me küsime veel, kas me võime selle käima panna vist või? Press the button. Yeah. This one? Yeah, this one. Then you wait till the display goes on. And when you are, it's quite simple. Start means start. And you just give a little bit throttle when it starts up. And that's it. It's in neutral. So that's fine. Just start and a little bit of gas. That's all. Okay. Enne kui ma käima auto panen, vaata nüüd ukse linke. On vab see ilus pillet tükki. Minu ukse siis nagu käepidet, millest kinni tõmmata. Ja siis mulle meeldib siin ees on ikkagi, et tuletab meelde, et tegemist on 83-87 aasta Corollaga. Nüüd saame käima panna. Lüliti. See massilüliti siis on lihtsalt selline väike nupuke. Pumbad läksid käima. Nüüd me ootame, kuni siis dashpildi ette võtab. Vaatame, et oleks ikka on neutrali peal. Siin ta näitas mulle veel, et ma sain sellega ära võtta. Ja nüüd anname siin. Sellist häält teebki siis 2,3-liitrine Stroker SR. Mis me siin näeme? Õlirõhk, kütuserõhk, boost, lambda. Ja siin me näeme ilusti, et lambda antur on ka küljes. Siis meil on siin V-temp, õlitemp. Siis on meil käevukasti õlitemp ja tifri õlitemp on ka. Ja keskel siis EGT ja akku. Ja EGT osast ütles ka, et see ei lähe tal kunagi üle 780 või midagi sellist. Ehk siis väga mõnusalt jahedalt käib mootor. Ja selline ongi Carbon Kevlarist Hachiroku. Üli. Ma tahan selle ropu sõna öelda, äge auto. Nüüd lähme vaatame filmi veel midagi või? Arvatavasti filmi veel. Nii et selle videoga on kõik. Tšau! Tšau!